Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe? Okay, yara se uhe GH Live Studios. Na Ghana's numero uno. Yes, several with vivid, absolutely. Na bibiatimi akoso kama. Medas ye said the biada unime eg ashiamu na yeboa amaniema akoso. Mechama adwena wachewa adwen na yenyina no enye nsusupa. Ediama Ghana football, for that matter, the biggest club, Asante Krobia Mapoma, the Royal City Club. Kotoko na bibia timi ewe kunimdie. So on this episode I have so yet exclusive about somo enye gidi ye enye dede yo enye Kotoko one has one eye breo shi breo na yet nsempa no asomo na wanya chefa ede free ma ha eye agudi ehun sem ene ede somo but ye bibia ede tum kama by your judgment kesi ato din say ahemboboa no sports eno so ne adri I de ebabe sumwi ahemboboa no sports na ena episode yi se ushia me amede ne Derek Saint Kizito ye was exclusive ebe rem Cape Coast na ye de ni nyina amawo ye century na naba Kwame Gracious ene Kotoko na Eko eba enti ya na nsempa no a ese de tudwa ne de ye na ni nyina na ye de asomosompa kwan so Bebacho, and even in Common Free Cape Coast, Nayama, Jedin Kadi Biaguiachi, Kodawashe, Ewayan channel. So, latest on players, our draw are Euro Remono, Bebacho, Yadina, Ebetu and him, not when you're Chafan, Eddie, a free more. Assembia Sibabaya Sports Stadium. Yedin Komo, Elenke with Kotoko, Babaya Sports Stadium, Kotoko, Papa, Cassia Penny Bako, Efano, Ediade, Edoso Yadebesumo. Na ye share dwuma na sententem so yen sebre yenku anim na yeni nkomo na yen hwa de we Asante Kotoko bobokuo no ne nkrabata doso na baako a yen nkrabata ni bie National Circus Council we ebisa yen sekizito nti wuti odin wonka hwe emfa circus election ho onte ho pentin kwa okay me ma wadwuma kwana kohwehwem edenti na circle ebeka Kotoko ho anase ete ye na beka ho sane city ekizito me mo assignment kwaya mame enam so oh etiefo de me som mo enti what say akwa akoto circles election ho ne ade a empanyesi edra manfon so ane aka ya anumti ese me ma story flashback story ekwan a circles fa so baaye sane ebeye na dachi ankoma bi onso ukohia chapter ni bi a na wo de amia no enam say chapter for no mu ni history yes circles for no ni o history yenko anim Kotoko ne ekobobo wa na chitafo di ache yapon ye wi atonton sansan na obi akọ ne fi oh ebi wi ha ye bobo ye wi ane atena se kakra na ye den kakra gu fam achia nananom wonse do na niji aba na dako ya teto anom ya nom sane efa adwentin tonti no ema papa baako ofa pao oforunu akosi na ada ne yanki ahu mom na ene next week match ni ho na match ni okra ebetimi ahia adwendwen ye ho na team na ye kra behwe kais na papa baako fo aso we se amefo aso ISSD fo abato no we se mefo aso saa ne fo aso ene ne omudo omahia asem kwoto otumfo opoku ware anim ena na se kais eya adwempa enkabo mu na ye hwehwe enti omukambo mani ade ni ade na otumfo opoku ware tu omufo afutupa se ye mfa de ntwe ho so saa na etenanko enti nene ewo ho enenti na kyena ho ni nyina ye bepa na de tie ne se mon try ne nra Kotoko constitution num ena otumfo opoku ware tu Kotoko mpanyimfo efa adwen ne fo ena omdi wura constitution nim ekwa mu no na yakwa akonya ekuba time yensa ena Kotoko ekuo no mu apart from say keke football eje 3 points any trophy no ese enye kuo bi wo Kotoko no nkra batamu a recognize enti na ye wa akopa no Old Players Association of Asante Kotoko another Asante Kotoko Old Players Association akopa nya akopa enti omuwi akopa no na enwura constitution nim Kotoko ladies enwura constitution nim na circles no so be peace so na say they are legitimate
lawful I recognize circles no obisiki to no me sa gist ya kaka ya mpanyimfo adi circles na nim national pen oh meka obi of Ajimai Prempe ebe national circles chairman osumsum payi pa of Ajimai Prempe na of asenchire nuano no kumasi ya kan of asenchire na ni nuano of Ajimai Prempe na that time an of Ajimai Prempe circles national circles chairman no na papa baako your friend of Amponsim papa no Mr. Amponsim chai spiritism you see current Kotoko one ever spiritism ne man no there be me modi enye not just say Mr. Amponsim no and na odishire gu from o jaja na nya agro so make what you say na Mr. Amponsim no the right hand man Emma Mr. Ajimai Prempe no ono na se unim Dr. Mensa na filling station kese bi ho yeah na papa na dia nti no discuss a wurem e support of Ajimai Prempe pa enyo no na e chairman ba no e full time organizer for the support of Ajimai Prempe of Ajimai Prempe nso twen no ho koye no Kingsley Boateng nso be ye chairman national circus chairman into of Kingsley Boateng nso be ye bi na ye bi no of Osei Boateng nso aye bi pen into Kingsley Boateng one Boateng go another Boateng comes Osei Boateng be ye Kotoko chairman kese ba circus chairman national na ono na article no so onim loto mu ye pa e ho no calculation no e bi years ya fi enti e be link ne apem na wahu de me pa kire no of Osei Boateng time no na of Herbet Mensa kwabran ponsa e na e Kotoko chairman na yenka ne chairman no chairman enti Herbet Mensa chairman e de ma team kese Kotoko no na of Osei Boateng so ye chairman e ma circus national na unim se one of Herbet Mensa combination no e bin si Kotoko da e bin si da o afa name say BBC na ne be pay ma mo hu 150 and just a circus that time a revive way na that time na Mr. Otuo okay Mr. Otuo on a organizer no so boa of Osei Boateng na combination e bin si da into of Herbet Mensa boa no na of Osei Boateng so as a chairman no so boa. Are we seeing the same thing or are you thinking the way I'm thinking akwabi brofo enti sana na akwaye ye be sa ba ho no circle ho no mame e circle ho asem e na ye ken ofa kodua benadzil so aba ye chairman ni bi pen o ana me boa ya ofa K5 ya me ofa ma de nyina ofa K5 ono so aba ye bi pen e na ofa daminyan so aye bi pen nti wo hu circles no empanyufo adi animu ye beto aba no sisi aye fufuro e wa ha na obisi esdo me pa choma emfa no confuse ho of esdo kwadwenya ntachi de no ya Ashanti regional circus chairman aha ono wa anye national na of Asiokumi ebe ya Ashanti se wo de ma fa wo de ma mfa nwura wo kakra of Asiokumi ebe ya Ashanti regional circus chairman I think so for Asiokumi ye bie no nso of NK Boateng enso ba be ye Ashanti regional circus chairman into of NK Boateng time that time no pigo to be yeah pigo saka no pigo that time no it's sanwia eboa me de officers mess baby akotoko ni e training no of NK Boateng me kai pa yeah na oh anya sam kuma akotoko no se ya di ejiri kakra so na cho ukra mo tonton sansa da ya custodian na team nya krabe enti o kan Ashanti region dia any of NK Boateng of Asiokumi and of akodwonya ntachi as do omo na ya omo ya Ashanti region circus chairman but dem bobo so ndie na national enti won say me de wakochire kakra and mama history e wa archives kwan so na wo hu ze yeko e dia ne enye ne enko anim de enye ntimi nko anim ne se ye ba beto aba me stressa batu achi eni obofunu bia ofiachie ye enko ye bo nkofunu ye biem si ye to wi a wo a obedi nkonim bia no let peace reign enko hyechire enko fifa keka do ngu fom e masa nimguase e ma de wanya no emboa GH Live Studios yen concern ene se benya batopa na ye nkonim dipa
But we are hereby announcing, say, Osei offer Osei Boateng any Herbet Mensah. Na Herbet Mensah kwa brampo nsa chairman for Kotoko no. No Osei Boateng so chairman for Circles no. Na combination e fedo. Me hwe na penkra combination. Sanya wo hye niema wati no akam bia no na pasundwe pa odonko a. Na o ma ne niema kwaso na akwado betimi asom na nasompa ne anya katua pa ama Kotoko pa. Monfa ba no ema krachi na yenkwe ni na o ma aka na me mon support no odoso me hrewa krachi we monfa man why monfa man on abeda screen is so monfa man me hrewa monfa man why ken kan bro fu ye da we ye de man na ebeboa enipa e ko stadium na mmoa enye fe na krachi ni susupa a ode ba se wo se ode why research na research a why ne se e wo se yetimi nya nipa dura stadium na ode koto Ashanti region school secondary schools nyina headmaster for anim se ye de fabu weekend eba into match day Sunday bia fabu weekend ono abetwen kwada na ko stadium na o twempanifo ka ho solo immediate hope for supporters na sem no eyede na nwom na no ede anu nso ede aye se mafo trend very succulent a enya ketua enti me be chiro kwan abefa so ato aba no amakrachi na bibia wie pe ye wia ofo sase be ene ofo be nsechire e de odo be support omu nuan na ye kama omukra aba no mutu bi kra he omukra ombeto e de amomu nua kuman na ye kama nti ofo be nsechire mia na ofa no obo ase oyini papa na nso ode ni papa ne be support ni nuan na bibia ye kama ofo sase be de ono nso ye ni papa ba ono nso de ni papa no e be support ye nuan na aye kama na Ofosu ware chairman Solomon Ofosu ware owa abotre obre no ho ase with my adwuma no onfa adwuma no nhyɛ nsa enti wo pɛ oto aba no bi ma no a ene mo fa abu census mo register na register wi abo mo din tua approximately and more than 6 months saa no what me I eligible to vote for Krachi to aba no ma no otuma na wo ma aka nyina e be support no for say be mo support mu nua kuma why e wo se mo da ballot papers no bi so bi ba mo support no na on timi ni nkunim ofo ben se kire why mo nyina mo ano yenka mo person no na onye yi mu nua kuma ono a na betimi ama person no asori na yetutu nti ono utu na bi to fo nkwa na maboa na fa na mo de ahye person na chi enti on this note no yeah the stories aka nyina bi guso ama na emom voting process is simple as ABC. And you be who be of a such a wasro of us be was here. But in fin the anu here. Se can you to contest born? And you can say Quasiada Franca. That's two fin I mean show the one fin no and a two now wedding kunim. And one the ding at the chairman of Fusuar. Chairman Sulu. Register Fabu census. But www.fabucensus.com and now download the Kotoko app. O download the Kotoko app now. Now 90 means na kuta yam phone. But star 902 star 920 star 99 hash actually no any kind of hash. It is star 920 star. No about 9 you know account now the actually no account. We don't say processing web. No register. We register to more than 6 months. So I know I eligible to vote for the autosum no tumfinfin na mencho into ku tumfinfin e de ama ofosuware tumfinfin mo ofosuware ye na anije mra owieni a obensa kire ene ofosasi be mu nyina be support no na bibia wie peye very good guy very affable guy momentum man na yanko yanim na pipia enye nkonim die so nti sanete Papa Sports Stadium asemi Papa Sports Stadium asemi memfa nkoka next episode one unsa na epibia awi kama nti ma memfa keep kusun komo kakra nka ho
na baba ya uncommon me nso me nche da nya no separate sene be ya we ebia na chairman so lo ehunu asa na o share na kakra na ketewese na nya dudu rewura chama say nyame bo eto aba no na awini a hwibrel boko ofa onuanom eka bom why na maye na ye kama oboshe no nso a wahye no ye beboa no aka ye be yo kaifo nyame ngongo kranchef ye be yo kaifo na watimi a deliver na ye kra behwe otoso tu tumfinfin na mencho tumfinfin so auto ayi ben a kwasiada kan ye kan se kwasiada franka so auto bi pen ya friend tumfinfin na mencho onne wo mfinfin enha ho soro enha ho ase tumfinfin na mencho tumfinfin a wato solo otoma na wadi nkuni ma krobia remain supreme chairman of Fusuware ti chairman adwuma na si ya ma menton kan nkuni kwan so na bibia enye grabehye chairman of Fusuware ono nya nto abanema okay keep kosun komo and an page we just ho na bibia ntimi nkoso yen century na nabakwa am gracious ho enra Kotoko ebo modern training kama that was the day 3 and your reporter also reported super ema bibia ko so say baba yaya enra chi oka kire say na baba yaya ese ahomegye kakraba lord amonso enra chi report say na ahomegye kakraba ablon so sa but say mu nyina mirikatu no ekwanimu player bia no ahye da gidigidi eya mankrofo enko ho no dede ne nya wayi na tactically eniema ofazito me ofakabute etren kwada no jack se para united for it me para wo ma wa hwa work for ye don be work da ho bas maniga se anhwe ye na para united for no yetimi kwara wo mo to nchen ba bia anhwe work for no ye don be work da ho enti bompa epa na bibia entimi enkoso wano Yami di aduma training game 1 Kotoko any black emancipation ebebo no that corona na ebo ni nyina da memenda na nabakwa immigration be my full gist e wo ho 8 a.m. na game 2 no nso Kotoko ni Meet Soccer Academy NSC Meet Soccer Academy nso abo Saturday na eno ya nwumre no 9 timeshiro di channel ya chi na yemfa gist ni nyina amro absolutely na bibia enye krabehwe ye twa ye ho aba ye ba ye next episode be remember by our sports studio near den sampa ni nyina aso Did you enjoy that? There's so much more, so why not hit subscribe?